Kodwa ndisakuthanda, kodwa ndisakuthanda. Ndalibalwa nanguwe mna, kodwa ndisakuthanda. Ndalibalwa nanguwe mna. Krimba ndibole kusiba. Lenzo ichaphazela imeko ayifuna abantliziyo zithambileyo. Mkhulu wakudala ndithule mandithethe, ndizothi emanxebeni andingomntana, ndizohamba nsima, ndizobetha ikati esendlini kukhale phandle, ndizobabhuqa okwefufunyana, ndithunyiwe ngomlomo ndiphethe ichiza. Ithini nale nto uba yimfihlelo yobomi? Mandikhe ndiyichaphazele ukwenzela nempumputhela zizobona la manyalo siwaboni kubenzela obumnyameni. Makuvele ukukhanya, sixakene nobumnyama, sijongene neziso ezikhutshwayo, sizenza othixo basemhlabeni, asigwebe siyagxeka kodwa sityatyum ngeziso eziphikwayo. Ithini nale nto ukuba iindonga zinokuthetha? Kungakubi kuba baphikiwe abantwana abaninzi ebumnyameni, izisu zibalekiwe, oonomdade bazibhaqa bejingeliweni ngenxa yelizo lothando, baliginyelise phezulu ithambo ngenxa kasofa silahlane. Ndingabashiyi ngasemva ababhebhethe ootata babantwana babo ngelithi yena uzozikhulisela inzala yakhe. Ndavelana nootata abanganikwa thuba lokuba mbone umntanakhe, kuba yena nonina akusekho nto ibadibanisayo, ezibhaqema emaplangeni exoxa ityala lokungondla umntana nokungakhathali. Ithini nale nto ukuba yimfihlelo yobomi? Mandikhe ndiyichaphazele. Kunzima kuba ke ukucima kwezibane, kuphuma kwezithunzele besele zifihliwe, kukuvela kamanyundululo besele qhusekiwe ebumnyameni, inyoka iphunga umhluzi, kuhlakula ikati, kubethelela impuku, kuphuma nohile ezingcongolweni, igqurha likhwela lize emtshayelweni. Baninzi abakhule bexelela ukuba utatakho yinja eswele umsila, ezofela emanyaleni, ibe iyinyana ngeyonyani kuba nguye wakhetha ukuba yinjakazi. Baninzi abakhule bexelela ukuba utatakho yinja eswele umsila, ezofela emanyaleni, ibe iyinyana ngeyonyani kuba nguye wakhetha ukuba yinjakazi. Baninzi abakhule bengabazi ootata babo, xa bebuza impendulo abayifumanayo yile: ndixolela ubhubha ndingazange ndamxolela, inzonde nayo izophela kwagube entlombeni, inzonde nayo izophela kwagube entlombeni. Xa kusithi qatha yena, ndisuka ndisothula apha isikhalo, zehla iinyembezi zeminyaka, oonyana baziwa ngoyise. Ndavelana noonyana bafela ityala lootata babo, kufunzwa ngabantwana mhla ngempixano. Indoda ibanjwa ngomntana ukuze ingakrexezi, indoda ibanjwa ngomntana ukuze ingakrexezi, naxa kuphela umtshato ikwayindoda le igezayo. Ebumnyameni zifihliwe izinto, ebumnyameni zifihliwe izinto. Baninzi abantakwethu abahleli kabuhlungu egameni lothando, xolo kwaba bangazange balifumana ithuba lokuba alibone igazi lakhe, kubunina uyena wakhetha ukuzalela emgqomeni, umntana atyiwe zimpethu, abantwana abazalelwa yise. Ezinye izinto ziyafihlwa likhaya, kukhuselwa igama lekhaya. Noomama bambathana ngengubo enye nabafana balingana noonyana babo. Okwenzeka bubumnyameni makude kuvele kukhanyeni. Abonwabanga emtshatweni, bavuyela nje kuba betshatile. Kunzima ukulala ngeenyembezi kuba ke yanyamezelwa emtshatweni. Indoda xa imbetha iba yimbetha imanqindi, imkhuphe phandle ngepenti, imthuke ngobugqwirha nokufuza unina. Yazi uthando lusenza abantu esingengabo, uthando lusenza abantu esingengabo, kuba sonwabile ezifotweni, soloko sincumile, sizikhuphile, sitya kamnandi, kodwa ke akho mntu iyaziyo into eyenzekayo endlini. La ngamanxeba sebumnyameni, la ngamanxeba siwathwele imihla nezolo. Ndifuna ukuthi la ngamanxeba sebumnyameni. Ndafundiswa ekhaya ukuba akutyiwe emzini, ndilumkisiwe ngoko ndicela uze ungandiphakeli kuba kukho ukufa kokutya. Uyibona indoda imthando wokwakwayo, kodwa ebusuku nomdade umkhandela ingcambu. Yazi zinkulu izinto enizenzayo, akho mntu uceka omnye nohleka komnye, kuba ebomini nathi ubomi asibazi. Kuzange baphuma namanywali, nathi sibhatala amatyala esingawaziyo. Elithandweni sidibana nabantu esingabaziyo, uzibhaqe sewufela isimoka, sewuthukwa ngobunza, kuba ke sibanika uthando abangazange balifumane emakhaya kootata babo. Unomdade aphele zinikela kuyo yonke indoda emthembisa ngothando. Yazi kunzima eluthandweni kuba sidibana nabantu esingabazi. Andingathethi into zabantu, mhlawumbi ndizibizela amabhadi. Andifuni ukuthetha ngeento zabantu. Ubomi bunzima, amadoda akhule ebukelwa mama babo bebethwa. Umntana naye le nto iyamsebenza, ukhule nenzondo, alandele ekhondweni. Xa yekubetha afuna ukhala, ube nesingqala njengomzali wakhe. Xolo kwamabhinqa esikhuphela kuwo lo msindo, mhlawumbi sibhatala la matyala nathi esingawaziyo. Makudede ubumnyama kuvela ukukhanya, sidikwe kubumnyama, makude kuvela ukukhanya. Ndalibalwa nanguwe mna. Ondohlule, ondophule, kodwa ndisakuthanda, kodwa ndisakuthanda. Ndalibalwa nanguwe mna, kodwa ndisakuthanda. Ndalibalwa.